Tribunal Constitucional Pleno huñunakuyninpim inconstitucionalmi nispa nirunku 31083 leyta, Constitución kamachisqanman hina mana hispisqa kaptin. Chay leymi Oficina de Normalización Previsional wasipi qullqi kutiykachipunapaq kamachirqa. Tantiay hispichинankukamam Tribunal Constitucional mana tarirqachu chay leyta legislativo mana allin puririchisqantaqa. Ichaqa mana allinkunatam tarirqunku leywan ruwachinankupi. ONP wasipi qullqi kutiykachipunapaq mana kasqantam tarirunku. Poder Ejecutivo qullqi llamkachinata hinaspapas congresistakunaman qullqi mana yapayta. Chay hinallataq llaqtapa qullqinta usuchiyman ama wichichinatawan. Hinallataqmi niramunku ñawpaq ley hispichisqa kasqanmanta kutipakuyqa manañam kanmanñachu. Chaymi tribunal niramun chay leywan qullqi kutiykachipusqan pensionistakunaqa manañam qullqitaqa estadoman qupunkumanñachu. Ley kawsachkaptinraq kikin Poder Ejecutivo qupunapaq kamarachisqanrayku.